Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 21 tarík, 4 mac, 2025. Aijja yá agilam boi onorár muúntun kessú Rohingyar hóbor loiyóre. Hás gorí aijja onoráre hóbor hoiyúm de, añárár Abu Ammar sábore Bangladecór mazé gereftar goijjé de híyanor mazé añárár murubbi ókkolóttun bicí ocánti, bicí ocánti théng hoilé bicí sintar mazé añárár Abu Ammar hon hálotor mazé asé de yían saibólla. Tóile onoráre kessú hotá hoiyúm Abu Ammar sábor babute. Ar Arkanor mazé añárár Arkan Rohingya Salvation Army ki gorédde, yíanor babute kessú báiyainde sual gorí aiyé, yíanor babute kessú hotá hoiyúm. Ar lastor mazé zaiyóre añárar uggúa báiyor hotá fúnaiyúm. Arkanor mazé Mog bagi zennúa Mog terrorist asé, hítara Arkanor mazé de hókumot boó gorá felaiyé buli hoór. Hétara Arkanoré hókumot hoddúr gorér ar muúmikká goríbar hoddúr asé de híyan añárar uggúa murubbi hotá bicí cúndor gorí hoiyé, onoráre fore zaiyóre fúnaiyúm. Age aññí barí gorí onoráre Abu Ammar sábor hotágan hoói. Añárár Abu Ammar sábore Bangladecór mazé gereftar goijjé de, ze tará báiyain gereftar goijjé, añárár Abu Ammar sábore eri dibollá gereftar goijjé de noó. Foóila hotá óilde, ze báiyainúne, ze murubbi ókkolé añáttu parsonal fusár gorór, onoráre aññí sosiyal midiyar maiddóme fura Rohingya zatiye buzá fán gorí buzái didde, yar age aññí hoilam. Tóile añárár Abu Ammar sábore gereftar goijjé de hédun planning gorí gorí añárár Rohingya zati ibá dóngco ói zaibou illa. Zendilla niki yíantu 2 din 3 din age Bangladecór uggúa midiyar hóbor aññí nize yó fúnailam. Arkan Army loiyóre, Bangladec loiyóre uggúa dhil goijjé de añárár Rohingya wabes goríbolla, zodi keu wabes gorédde óile zennín Rohingya tonzim ókkol asé, tinnúa dhoóñr aró guragún gonilé 11 lóti tonzim asé de, iínor dhoóñr dhoóñr ókkolóre dóri gola fela foribó, toi baade Rohingyare wabes goríbo de endilla kessú hotá hoiyóre añárár Rohingyar dhoóñr dhoóñr lidar ókkol zennín asé hín gola fela fale de. Ók, tóile eré bútore oinno oinno lidar ó dóijje de asé, zendilla RSO lidar, ARA lidar ókkol, héndilla dhoóñr dhoóñr komandar ókkol dóijje de asé, Islami Mahazor komandar ókkol dóijje de asé, mogor añárár ARSA zennúa komandarcip Háfez Ataullah sáb asé, ibáre kiyólla duniyar muúntu daháiye, ar oinno oinno tonzimor gún dóijje de iín ká duniyar muúntu no dahá, háñ daháiye, ekkán fotú, bíçi bissáñte noó. Tóile iín de asé añárár Abu Ammaroré Bangladecór hókumote gereftar goijjé de ó báiyain, eri dibollá noó saiyó. Zetákkal foijjonto añárár Rohingya Arkanor mazé ziri ziri hísafe no zagói, etodin foijjonto Abu Ammaroré bon rakíbo. Zedin añárár Rohingyaye honó azadi sára, honó aththo sára zodi ke Arkanor mazé wabes giyé de óile, añárár Abu Ammaroré eri dibou. Hotá óilde eddúr, acá gorídde añár fura Rohingya zati hotá yiánoré buzí faijjó. Ehón aiyí ar kessú báiyainde añáttu fusár goré de, añárár freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army tó Arkanor mazé asé buli hoór. Etará hoddin mare baade nái fán honó ói zagói ná, honó ítara giyói de óine. Endilla kessú ARSA supporter báiyainde fusár gorí aiyé. Háñ báiyain, bicí cúkuriya, zetará báiyain añáttu hotá yián fusár goró. Ó mor báiyain, ARSA hoóde ibá eddúr powerful noó de, taráttun dhollor halor faní aiyé fán zendilla hátiyar aiyé, endilla hókumot noó añárár hín. Tóile añárár gíne 3 mac, 2 mac dola gorí, 2 din, 5 din, 4 din mari fare de. Tóile añára onorá hoddúr modot gorír, yiáno añáráttu kiyal raká foribó de, añára taráre maribólla hoddúr foijjonto modot gorí farir. Aññí modot gorídde híine 1 macor mazé ki 1 gónta larái gorí faribó náki nofaribó? Yián ekkán añáráttu sinta báfana táka foribó. Tóile báiyain, onoráre buz dim de eddúr, ó báiyain, zetará hín sual gorór, añárár báiyainde larái goijjíl, onorá deikkó, larái gorér, onorá dekór, incáalla muúmikká yó goríbo hámaka. Tóile tará ekkána gorí niyác félar, ekkána gorí zirar, tará zagar mazé tará cántir sáñte asé. Añárár ARSAr báiyain honódin uggúa komandar, uggúa fous zodi ke ziyate asé hoilé Arkan eri nodáibo de híyan añáráttu ful acá. Añárár Abu Ammar sábore gereftar goijjé de híyan dhoóñr hotá noó. Onorare barbar hoói, añárattú Arkanor bútore zennín añárar mujahid ókkol asé, añára ki fottí ekzon Abu Ammar. Tóile añárattú uán sinta gorá noforibó de, Abu Ammar nái, añárar báinde larái nogoríbo falla yían no, añárar báinde Abu Ammar sára yó duwá tinnúa zon larái gorí onorár muúntu daháiye. Aññí acá gorí de onorá hotá yiánoré yó sáf gorí buzí faijjó. Ehón aiyí, aññí eggúa murubbir hotá fúnaiyum hoiyé de, onoráttu thaim tákile añárar murubbir hotágan hámaka fúni zo. Beci gom hotá, information ó, ar Arkanor mazé Mog bagi hókumot búa gorédde, etará hon system loi hókumot goríbo de ar gorédde hondilla gorí iín ó buzái diyé. Tóile aññí acá goríyum añár fura Ruáingga zati, kessú cómoi luksán óileyó onorá murubbir hotágan fúl fúni zaiba buli aññí acá gorí, aññí hotáre cúru gorír. Hás gorí de asé Mog bagi, ettú Mog bagi mone goijjé de ki, beci dhoóñr ekkán cóppon dekér de ki Arkan taráttu loiya ói giyé goi, Arkanor mazé parliament banar, hókumot banar, ofis banar, adalot banar, ziyólhana banar, boóut dhíla banai féler. Zeén niki taráttu hókumot goríbar loi thaim ói giyé, fán age age gorí dahár galor uore. Militariye goittó dibo né? Goto hailla yó de asé militariye coktor héçe mariyóre sái gorí diyé uá. Coktor héçe militari nái, no tákileyó Mog bagir lorasora bari zargói de dekíyaré. Militariye aikka boren tuún saái táikke. Asól militari ehón male samane fóse mojjut ói táikke de aikka ummode honódin Mog bagiye zaiyóre de asé hámla gorí no fare fán beci mojjut ói táikke. Ze todhilla larái sóru saman de asé mani ki estemal gorá fore. Beggún hár fut mosola milaiyaré standby gorí raikké militari aikka borer etére. Toi coktor ikká de asé gáñthi táthi beggún uçí giyé de deriyór. Tóile héçe zaiyóre kiyólla militari maijjé en hoitó sailé, héçe miting ókkol gorédde Mog bagiye aikka bor héçe uddé maitta bolla. Toi ítara de asé iín hóbor faiyaré location mozin zaiyaré mari diyé bála gorí. Oin zoledde dehón né? Mog bagiye age age hókumot gorédde Arkanoré, militariye de asé honó goittó dibo de no, hóbor sára thaime thaime maribói de. Hoçé Mog bagir de asé lok foijja kuñir de asé, utarer. Hoçé de asé mani ki lok foijja kuñiror thal beci asé, e thal híbar modé zai zai mari dibo de militariye. Militari gún zai táikke de no, militarittú kule hóbor asé, militariye sai táikke de. Mog bagiye aró keén keén gorí de, goríbo de. Militariye bála gorí nozor di sai táikke. Aró tinnán sairgán de asé cóor ókkol baki asé bóli ór Mog bagiye loi no fare de. Toi loi no fare de, inor modé militari ókkol furaiya furaiya asé. Toi ikká zodi suppa gair saádde óile Mog bagiye zoddi eman gorí dhálibo de bom ókkol ottún. Te aijjó de hálka fatala maijjé de, bec gorí maribó de thaim aibó. Mog bagiye Arkanor hókumot gorédde, parliament banadde age age. Ezzone decót kada sain gorí toré gosái no dito, yián aró giyé keéngorí nam fúçai faribó? Moge de age age galor uore nam fúçai féler. Militariye Bormaye ki Mogore habos gorí Arkan ki di félaiye de né? No de to. Ar dibo buli acá diyé de né, yiáno no dibo. Militariye hoódde ki, zetún akéri cans baki asé, hetún kucíc gorí zaiyum, fura guñça dec thiya hoódde añár andarot táibo de. Honíkkoré ek tukura loito no diyum engor. Toi Moge de Arkanore kobza gorí félaiye, uçé Cingga Cingor eçé de asé mani ki TNLA party ókkol, KIA party ókkol, ítara hoódde ki eçé ikká añárar giyé goi. Thaime thaime zehón ki ottú dúfa goi militari de asé filin loi zai mariyaré, hoóde edún manúic mori giyé, odún manúic mori giyé, hás zoriya mor de. Mog bagiye lok foijja kuñiror dóil goré, uçé de asé Cingga Cingor eçé de asé, lok foijja kuñiror dóil goré, kuñiror dóil goillé mottor kuñir mare de keéngorí gorom faní di, ottú bum dháli di mare goi de militari. Militariye ki sai táibo né? Militari ókkol beci mara háileyo zaga bozagattún. Ehón militari ziín asé, iín beci úñciyar, male samane mojjut ói, nitti feling tiling, gari gura ítara sai samane bute, but lagedde zaga mó but loi, zas lagedde zaga zas loi, feling loi, zaur zaga feling loi, ar zaga mó zai fare fán militari mojjutot. Honíkkoré honó militari fatta dibo de no. Ehón Miya Online ye dec bidecóttu modot óbar, Raciyattú, Cainattú modot óbar. Héndilla de asé teknolojir mal ókkol estemal gorí farle héndilla cis ókkol far ítattú asan ói giyé goi. Te ítara larái solai zaibo militari. Miya Online ye ehón bout dec ókkol loi butorgo butorgo hotá hoi modot ókkol mai loiyaré Mariyóre de asé mani ki decóre basaibólla, noiya gorí banaibólla kucíc gorér. Ar ziíne niki átiyaror parti Mog bagi, Tok bagi, iíne ze cóppon in dekér. Iín mani ki de asé mani ki age, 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 há bade hát dua. Zettú Ruáingaré iín de asé komzur banaibólla, Ruáingar de hát de boli iín, Ruáingar zaga zobin iín kobza gorí faribán, Ruáingar hók iín mari faribán. Tóile Ruáingattú yó mojjut ói táa foribó, átiyar dóriyaré juab di faribólla thaime thaime hámaka mukabela gorá foribó Mog bagir loi. Hás gorí Bangladecór kemor mazé asó de RSO, Islami Mas, ARA, Monna guruf, Sonna guruf, beggún uggúa ói Arkanot zaiyaré, ARSA ye zendilla gorí Mog bagiré tuai tuai marer, héndilla gorí zaiyaré zodi onorá yó maror goi, mari faró de óile, tuáñra orijinal Ruáingga musolmanor fuain, héen hoó zaibou. Nizor hókolla azadilla loródde óile tuáñra Ruáingga hoó zaibou. Hók sinódde óile hámaka hókolla lou diya foribó, zan diya foribó, mara foribó, mora foribó. Dhorai no faribá. Dhorai niyala féla foribó. ARSA ye onorá só, lagatar lorai gorí zadde Mog bagir loi. Allar modot baade ítara honomikkattú honó modot fanné. Ar onorá saitá buli taráre modot gorí faittá. Yar age tuáñra modot goríbolla no só, yáto ke taráre luksán goríbolla saiyó de. Toi Allah zetarár moti razi asé, ítaráre Allaye hefazot goré. Zaleme, duccone luksán goittó saileyó, luksán goríyaré fúrai félai no faré. Fúraibolla boóut bái ende kucíc goijjó de asó. Kamiyab kiyólla no, Allaye hoódde ki, tuáñra kafer ókkol, kaferor ham tuáñra goró, tuáñra musolman, musolman bái báiyor bái báiye maródde, ek bái arek báiyore maródde. Toi de asé, zibá mujahid íbar fúañti aññí sáat así, Allaye hoódde. Tuáñra ze niki zalem boni giyógoi, iínor sáza tuáñra faiba, aññí Allaye de Kuran hádisor mazé hoiyé de asé. Tóile ziíne niki mujahidore maitto za, ítara onorá deikkó to, onorá mair háiyo de asé. Onorá ziyaré niki fúrai félaibolla saiyó, taré fúrai no faró. Kiyólla tarár moti Allah asé. Toi tuáñra kiyólla fúrai zogói en hoitó sailé, ze niki ar zonor zulumi goríbolla sa, ar zonolla gat kuijjé de óile gat íbar mazé tuñí foribá de, yían Allaye hókum gorí diyé tuáñlla endilla gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára adijja Ruáingga zati báiyain, ar ekkán hotá, zeéñtte niki 2016 mazé de asé Abu Ammar Jununi sáb, ítara ARSAr báiyain beggún zaiyaré de asé tana cúbor mazé zettót hamala goijjíl goi. Toi Bormar zalem gorment de asé mani ki sommoikká ói giyé goi, eto boro lati ibá hone mailló. Tazara gorí saádde ki, ze Ruáingga koumore añára 70 bosór dóri zulum gorí aiccí, e Ruáingga koumottú de asé mani ki hodún basá basá morotfuain taigar foida óiye, zeén niki átiyar dóriyaré añáráre mari zainné. Etókkal átiyaror dhor tarár bútore golai diyaré añára zulum goijjílam. Yad asé, hé átiyar tará dóriyaré añáráre lati mari zainné. Héen hoi militeri de asé dhoraiyé. Bormar dec agagura háippe. Arkanor mazé hoóde eén mabela honó ottór mazé no hoóde, atikká kelattór mabela óiye. Aicanotor mazé hoóde eto boro átiyaror parti ibá hottú aiccé, keéngorí maijjé, saádde ki híin Ruáinggar fuain. Tóile buzí faijjé de ki añára de honó ar zulum gorí no faijjum Ruáinggare, Ruáinggaye de zulumor bodola keéngorí lode cíkka, eén hoi militeri ammok ói giyé goi. Toi hé loti lagatar de asé ARSAr báiyain de militeri loi lorai solat mazé accíl, gorát mazé accíl. Te hé ettó loti añára hoitám de ki, añárattú lorai ibá no. Añárattún duwá lorai asé, e hotágan añára hoitám. Ín buzé de maincé de asé, age ki óibo, fisé ki óibo, yían hoi fare de. Héndilla aññí baade oinno báiyain de aró kessú kessú báiyain de hoiyé de asé. Toi de asé lorai, zibá militeri loi solaiyé lorai, ibá asól lorai no. Dui lombor lorai areggúa táibo de ibá Mok loi. Tóile añára dec faiyum de. Tóile Ruáinggattú lorai ho partir loi gorá foribó de yían añárattú becók zana accíl. Foila cúrur mazé militeri loi lorai solaiyaré gáñthi ókkol tuli féla foribó, militeri zaibou goi. Yían añára hoi fari. Fisóttu de asé Mok uçíbo. Fisóttu Mok uçí baade de asé Ruáinggar loi lorai goríbo, zeén niki Ruáinggar hók dabi goríbolla, Ruáinggar sompotti de asé hári loibolla Mok uçíbo. Toi baade Mok loiyaré lorai gorí zodi Ruáingga ziti faijjé de óile, tóile Ruáinggar zobin Ruáinggalla táibo, Ruáinggar dec Ruáinggalla bonibo. Yían hotá añára Eke eke fóñçe fóñçe de asé, bout mottó hoiyé de asé. Kiyólla Ruáingga koum ekkená gorí de asé. Cíkka diyan de fán, báfa sinta raké fán, iín hotá sóiyi né naki noó né, gollot hoó noó noó, endilla buzí fare fán, gollot ar de sóiyi forok gorí fare fán, hámica añára hoitám hotá iínoré. Onorá soó, ottó iín, thaim iín lot faiyóne soó, militeri uçí giyé goi, Mog bagi edde Ruáingga zaga zobin kobza gorá cúru goijjé, goru sóol loi zahái féler, kura añc loi zahái féler, fara gór zali di féler, bíçattún niyalai di féler, góttun niyalai di féler, bilot zai thambu mari táka far. Gorér né Mog bagiye? Gorér. Tóile ehón Ruáingga koumottú aró ki na ettefak, aró ki dhoilla bodhilla átiyaror parti, beggún miliyaré ek óiyaré zaiyaré Mog bagi no soliriyaré de asé Mog bagi sób udda furai félo na. Ze Mog bagiye, ze Mog ókkole Ruáinggar zaga zobin dohól gorér, kobza gorér, hottú báci fúri aiccé de Mog ókkole. Hás gorí añár nizor sukké dikkí de Mondu adde bosti dongor modde edún Mog de no aiccíl age. Gari loiyaré meçi ainné mani, it ainné mani gorí dháli di diyaré de asé, edún Mog, Mog gorí félai de, hottú hottú Bandorbanottún báca fura Mog ókkol ba de asé, uikkattú hottú hottú Mog anát táito. Gari bóri bóri Mog anát táito de, añár nizor sukké dikkí Mog hottú ane de edún. Ende dháli diye, uáñtte thal, uáñtte thal dháli diye, uáñtte thal dháli diye, goru sora dekkíle modde dháli diye, dháli diye, faáror hañsainna loi dháli diye. Gari gari Mog ani, faáror hañsainna loi. Añárar goru sora dekkíle ot dháli diye, yián bóle zaga tarár ói zagói, kobza ói zagói, añára matiyó no fari, añárar zobinot ani Mogore dháli diye de. Garir funda kúli diyaré, meçi dháille fán, fálo gai dháille fán, fálo gai meçi dháille fán gorí dháli diye de, añára matiyó no fari. Tóile Mog kine hodin thambu mari táke, yar baade militeri hode ki de asé, Ruáinggar hode hode fára diya foribó, kuli diya foribó, sanda diya foribó, ítarar bát óite, faní óite, beggún añárattu diya foribó, añárattu gas ba cári gór bandi diya foribó. En gorí gorí Mog kine ai ai táke de, inore añára beggún gorí diya foribó, Bormar hókumotor de asé order loi. Toi aijja ekká gorí erta bolla sára bái monto dec kobza gorér Sudanir Moge. Ruáingga koum sai táiba de né. Sai táiba de né, honottú tuloti Moge keng keng gorí aiyé de, onorá deikkó yó, forai félaiyo de né. Añárar zobinot aiyér tará táko no, yar baade añárare maro no, yar baade añárare nelai di tará deccán loi félon, hon kanunot asé de? Ruáingga koum ókkol, añárattu lorai hal gorá foribó de, onorá soó. Zibá Mog asé, Mog ibá añárar asól ducmon. Taráttu ahól nai. Ruáinggar zobinot aiyér tará bañca mari táikke de táikke, yar baade dec loiyum de. Ruáinggar zaga zobin añára hári loiyum, dohól gorí felaiyum, Ruáinggar nelai di felaiyum de yián. In cúñço muñço hotá né. In beci gairot gorón sar Ruáingga koumottún. Al jihadu fi sabilillah buli hoi. Allaye Kuran kitabot zin hoiye hé mozin. Laçi cúça dou dama loi neiliyar Mog baijje baijje lorai lorai haço na. Átiyar asé de óile bice bice guli maro, Mogor sób udda hótom goró. Hon internationale de asé mani tarare basaibo de. Zeni ki añárare edún zulum goijje de Moge Bormaye miliyaré añárar hók olla de asé duniyai internationale de asé hono court hañsari aij foijjonto añárar ekkán habos fáça loi di no fare. Héndilla tarare loi no dibo. Zeni ki añárare loi no de tarare no dibo. Zen añára bisar no fai tarare no faibo. Maro, hono bisar nai. Mogore maille añára beci hosur bonoiyum balla, onoiyum balla, dhoóñr laibo balla, en no faitto. Añárar maijjil de inor bodola añárattu lowa foribo. Añárar bisar de honikka no gore, añárar engori maijje de. Hé, fana dánor ottór modde de asé, bicaiya bicaiya dán bonor modde añárar lac ókkol fori fori táikke de. Bicai bicai maijje de, haitte de, maijje de. Bile ile de asé mani ki añárar mora lac ókkol. Hé, zor bari samne de asé bizi bizi foñse de añárar lac. De asé dán fage de ottór modde bicai zaga zaga añárar lac ókkol foñse. Añárar Ruáinggar lac. Forai félaiyo niki? Hé? Fana dán bilaga bura lale accíl de, daiyare kura bandi hái no faro Bangladec giyói goi. Ze bosór 2017 modde de asé onorá refugee zor goi. Kurbainna goru fottí góror modde kini raikkó, kurbani gorí hái no faro. Góror modde accíl de goru sóol iín eri giyói goi. Ar uggúa baáttu kinnila de goru íba yó tái giyói goi. Beggún Moge kedai loi giyói de. Beggún Moge loi giyói de. Hé? Añárare kurban goitté udde no de 2017 modde. Forai félaiyo de né? Ji, ji, mor báiyain, mor murubbi ókkol, acá gorí de onorá añárar murubbi ór hotá lamba óileyo eddúr foijjonto fúinno, beca beci cúkuriya. Iín ó makuli hotá, kessú kessú hotáre guruf bát ókkolottu dóilla gorí añára onorár muúntu tulí dóri di, koumottú ki hotá fúnon nan zorurot, ze thaimor mazé ze hotá fúna foré, hé hotá onorár muúntu tulí dóri. Acá gorí de onoráttu fúniyóre kessú hotá báfa sinta goríre maniba buli, ar kessú hotá gom laiggé buli acá gorír. Añár bidiyó bidiyó eddúr ma fúra dir. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin zetará mor bidiyó bidiyó soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.